mayam boham mutada kali different taram nokchari ngasi mayam from the kutol tamjagadoriba movie asigi mamingna Stree Part 2 movie sigi wari liba matamda karigumba sokiwalan ke bayaw bataragaso mayam nang ngapigani haiba wapam asi thamjari movie sigi horpogisanda aikoin ufang liba ase sandeli hariba lamasida Stree su mahaki murti amabu yengduna lejarame Stree haribasi movie sida yawriba main bhut aduni mamang thaki matamdadi Stree nang haying lau haiduna makoina thabani adu handakte Stree nang na akhoi bunga pi sembiu haiduna iduna lerambagi mong adu urubu matamda Stree su mahaki murti adu yanglamduna mafam maduragi chatke Stree na mafam maduragi hek chakraba matungda aikoina khonjel mataba fangi khonjel adu hektar bu matamda aikoida tu chungba masu oi maramde khonjel adu kanaguma misagamana ngangduna leibagi khonjel aduni madikadi ngangduna leiriba khonjel adugi manakta camera su samsam changchalai aduga aikoin uba phangni base lainung lagi karigumba jiba ma phawgalapagi mong ase aikoin uba phangi numit aduda laisabi ama churup thakki hadara ahingda tholai amasung mahawna mahagi phone adu paiduna leringai tanjadura karigumba mami sami ba mahawna uba phangi mahawna hek yengtholuba matamdadi mami sami du swai launa mangki adubo ngahaki matungdadi mahaki mamangda kanagumba misak ama leptuna leibagi mong adu uba phangi mahana misak adubu yengluba matamdadi misak adudi yamna wang chawbagi mawang amasu ui mahana adumak yengduna leringai matam aduda misak adudagi karigumba matum taba ama tharomaro onthaduna mahaki makhong manakta lakhe mahana karino haiduna yamna pakat pakana matum tariba pot adubu mahana lokhaladuna asum yengba matamdadi matum tariba pot adudagi yamna kirabagi saktam ama oiraba bhut ama tholaktuna ngangduna mahaki masam aduna nupi adu yashanke amasung nupi adu bhut aduna cheladuna puduna chatke Stree na mafam aduragi hek chakrabanina Stree asi mayamna laidona puja tawnai amasung mahaki chawlbu murti ama makhoi kaithel adugi mayaida khenduna thami amasung mayamna mahakpo sangom haiduna puja tawnai mafam adura leiriba mising asina lauriba ase handakki puja asidi haibidi maha puja asidi nupi khaktana tawgadabani haiduna lauduna leikhe mafam aduna leiriba mising aduna Stree bu yamna luna khanjai angang singnasu Stree sarduna haibidi angang nupi macha sing aduna Stree sarduna nupa macha sing bulakna bagi mawong asisu aikoin ubu phangi madigidi mafam aduda isai nomagi thoram ama pangthokduna lei masida aikoina rudra hariba nupa ase ubu phangi rudra hariba nupa ase mafam aduda lila phala sanaba misak ama oi mafam aduda mahana Stree gi mawang thakki wari sing adubu liduna lei amasung matau karamna Bikina Stree gi mahaki bindi adu kakhaladuna mahaki shakti si mangaladuna mafam adudagi Stree bu tanthokibani haibagi wari si liduna lerame Stree gi asengba wari si mawang thaki part 1 dadi mayamna khambiramlagani mana karamna bhut orakibno haibisu khangbiramgani mahase mawang thakdadi prostitute ama oiramani adubo kanagumba misagamna mahapu mangakaktuna hatkibadagi mahana mayamgi minungsibu pamduna leikibani maramaduna mahak bhut onkibani prostitute oringai matamda mahapu thina haibikibagi maha yamna chakhibani part 1 dadi wari asi asumna oi adubo part 2 dadi kari wari orakpano haibdu mayamna makhata bata khambirakani nolapa matamdadi rudra haibuna parso numidangda yuka hina thajin khibagi maha oduna lerami afam madura maha brush taw phawba yuna tawbagi mongni mahana tawribase afam maduda postman ama laktuna mangonda chithi ama sinarami chithi si mahapujagi mamangda lekhiba chithini adubo chithi sing asi karung thengnabani maramaduna chithi si pibala lebani haiduna hare madu rudrana mamang thakki mahapujada pirakhiba tharakhiba chithi dubu nangna hojita thiraklebani ne haiduna hare madagidi chithi si akoina thengnadabagi ne haiduna hare pharidu taragadi chithi du kanana iraklibano haiduna hare madura nupa aduna haibidi postman aduna harakliba se nangonda bu kanana chithi birakturibano haiduna langnakhi adubu chithi adu laiga satru lerambagi mong adu uruba matamda kanagu nupi mar tharakko mali haiduna hare paro haiduna haiba matamdadi ai urdu haite chithi sidi urdu de irakpani haiduna chithi do rudra da pikhi rudrana chithi do paiba matamda postman adusu rudra da bu kanana nusibiduno karamba nupina nusibiribano haiduna mahaksu khangniman khiduna chithi do pabiyo haiduna hare adubo maside personal loiba chithi ni pabi ade haiduna chithi do pakhire postman aduna hek chakraba matungda mahana chithi do hangtokduna yengluba matamdadi Chandreli Puran hai balarek adugi page khar yauduna lerame page adu uruba matamda mahana karigumba kharadi khambangami madabudi masida yauribasi
mi makok kakpa ama yawi haibasimdi mahana khangi maram aduna karigidamata kanana tharaklibano haibasimdi khangdrabanina mahaksu chamamnaduna lerami somna kandana ekhoina ubu fangliba si Vicky hariba movie sigi main character asibu ubu fangi mahaksu mamang thaki matamda mahana pamjaba nupi ama mahaki minmangdagi mangkhibagidamata matha saduna wakhal nungaitana lei tanjadura nupi dusulai nupi sigi maming asi parwanda so haidokte aduga haujik so haidoktre adu mayamda gyan tanabgidamata maming asengwadam hajarage Shraddha lai Shraddha urba matamda mahak yamna harawe Shraddha bu urba matamda mahana asengba oramdau mandi haiduna khanjai maram aduna Shraddha na kaupa matamdadi mahak mamai leithokide hanjan kaupadagi mahak mamai leithorakhi madagidi nang asengba ore haiduna mahak haraubana loikhe asuk koirba matungda laklibase karigino haiduna hangba matamda Shraddha na thengna lakpasisu afaba amni haiduna hare kalipami haiduna hangpa matamda mahak ke firol tuge haiduna hare alu taragadi nab olo haiduna Shraddha na harpa matamda nangi size te aina hana khangida haiduna hare madura Shraddha na nangi size do haujiti change tawrabani ai hakchangi size si khenarabani haiduna hare maram madura amuko ondaba yararoi haiduna harakpa matam madura aidi enchite polti haiduna hare nangdi yamna haiba trailer ni maram madura mina yengaga dum olo kadroge haiduna hare asum tawduna Vicky na Shraddha bu ma ki size du kap onduna onke madagidi mahana asum olapa matamda makhura do thaba yarokpa timing aduda khupok chakhi aduga mahana le thorakpa matamdadi ngasai mahana Shraddha ne haiduna khanduna leriba dudi mahaki Rudra Bhaya oiduna lerame Rudra Bhaya na haraglibasi nangna tawribase kaino ngahalitana mahaki wakhal sagatuna mipum khudimakta mahakta udunada lerabra haiduna hare karigumbaina nangmu khamamda taragadi nangna aibu kiss tawrambasu yaribani ne haiduna hare wahairuta matamda somla kandadi Vicky di yamne kairame madagidi Rudra Bhaya na hare mahagase lawnam tawba namthak tawba napini mahagasidi bhut kumani haiduna hare wahairuta ruba matamda Vicky di harap sauge tawe madagidi Vicky na kadawba lakpano haiduna hangba matamda chithi du puthokna mahana Vicky tepi masigi chithi si tha amagi mamada kanagumam na tharakpani adubo postman ang asi katang thilapani madagidi mahana chithi du hangtutuna yengba matamda Chandeli Purangi pesing adu faktuna yengba matamda Stree si prostitute orame aduga mahaki nusinaba lerame mapu kanagumam na hatkevni masigi wasidi khone sohana khangnabududi haiduna mahana Rudra Bhaya du haike adugi wanati handak masida message amasu yaure message adu parbo matamdadi mahaksu soidana lakani haiduna mahana ubu fangi kanano laktribase wo haiduna Vicky na hangba matamda maduni na khangdribase aduga khwadi luriba wafamdi Chandeli Purangi pesa sibu kanana sagaiduna akoida tharaklibano aduga hawjita tharaklibase na karigino haiduna hangi masigi chithi asi hawjita tharakpai maramdi akoida warning gumba mapiba pamba mali haiduna Rudrana Vicky da haike Rudrana yamna pakatuna harakta aragasu Vicky na Stree ki chapter asilo sangrabni yare masina taba topa mathiro aduga ayukta lapa matamda brush tawrga law yuna chintenga galakano haiduna mahaksu mafam adure chatke adubu Rudradi chithi du paiduna munna yengjaduna lehawe somna kandana Vicky ki mapaduna lohongdabagi damata chaiduna lei karigumana nupiga lohongdaba taragadi lekai se leiba nupi singadu mayum loina pankhiduna nangi amata leraroi haiduna chaiduna lerame madudagidi mahana khanjari basi habidi mapaduna khanjari basi macha nupa si nupiga loina ba pamdaba mali haiduna mahana atopa prostitute amaga loina labidamata paisa faba pikhi madura macha nupa adusu mafam madudagi sawduna hogutuna lai wari singadu mahana mahaki mamana badru tame madagidi bituna karigumana paisa si nana friendship tawbagi habidi prostitute ka unaroidaba oitaragadi ai lawrage haiduna hare paisa du mahana lawkhi aduga mahana paisa lawbagi maram asi mahana nauna koiriba nupi kitti hariba se ngalita gippi ba darkar oi maram aduna paisa leitabagi damakta mahana paisa adu toina lawkhibani bituna Vicky da mahaki nusinajariba nupi Shraddha adu laaroi mahak asi churel ni bhutni haiduna hare wahairuta matamda Vicky ne yam sawi aduga paisa du mahana mulokseli paisa du piroi haiduna hare maduragidi mahausu paisa pamlabani upai litrabani lanjare haiduna hare tawbudabu Vicky na lale haibadu Shraddha da hayu haiduna hare mahati kada yelegi haiduna haiba matamda thamoi chen hayu mahak tagani haiduna namdana Shraddha da lale haiduna hajahanke amasung paisa du mahana lawkhe tanjadura mahana koina jaribi kitti hariba nupi du sulai kitti lapa matamdadi mahakpu yam angang dongna bitu buloina Vicky madagidi mafam madura mahana bagar chadun lerambagi mawngda urba matamda nasa asi mai dahangadabni healthy food chagadabni fataba chinjak chariba karigino haiduna chaidinu lei tawbudabu mahana chariba burger adudi Vicky na chabni haiduna Vicky da taichanaki Vicky su mamanaba kandabai damakta aina chabni haiduna hare asum tawduna makhoi ahum unaraduna bituna Vicky si mahaki
wan sided lapta ngauduna lerebani haiduna tame madura kitinasu yamna nungaitaba phongtoi amasong mahaki mamanabi amaga khangna hangi haiba faw haire bitugi maming se mahal samjaraduna bitsaina kawi tasena harba matamda yamna nusina petne mon thonbani madidi kitisu mafam madure chatke kiti hechakraba matungda nagi naming se bitsaina tholisi karino haiduna hangwa matamda bitugi asambini haiduna mahana khumjakhe kiti haribuna pese namidagi matamda lori tadragadi habidi lulabi tadragadi nausom isai tadragadi tumu yadabani maramaduna bitusu kitigi mayumda latuna nausom isai sakladuna mahapu sombani bituna mafam madura lalibasidi mahaka loinana physical oinabagidamaktani haiduna mayamda sandoktuna lalibani habidi masu khara chauthokjanabaidamakta mayam mamangda khara napal tawjanabaidamakta mafam madura lakpani tawbadabu mafam maduradi mahana nausom isai saktuna lei makadana Vikina isai taduna galida phamnaduna lerame madagidi nausom isai sakpa matamda tumu yadre haiduna atopa mamanabamda phone tawduna isai sangi haiduna haire mahana saktaragadi hekta tumi haiduna haire wahai lutawa matamda somnakandadi bitudi sauningman khiduna ai sakki kadaroge haiduna ningai tawduna isai edu sai isai edu sakraba matungda mahak tumki mahak tumlaba matungda makhara kumtharakpa matamdadi mahana kumtharaktuna Vikida makoini physical oire haibagi wahai ase haige tawu matamda somna kanadi bikida mahar tawri badu karino khangmanina nangna ngasari nausom bisai chali badu tare yare tumawlo prahadun hange madra tum krayaduna mahasu ikairap tawna khumke makoina wari sandaringai tanjadura makoigi maningda kanagumba ma leibagi samin phangi onthoktuna yemo matamdadi kanamta leramde madagidi makoina mafam maduragi tholakke tawu matamda kitigi ka adura tamnaba hore kitigi rumgi thong adu ikhang khangawdra hangtore makol aduna kitisu mikap thole kitine hek mikap tholakpa matamda mahana koyeng yengba matamdadi kanagumbamta ugite madagidi mahana kangkhadamu yengba matamdadi kanagumbamta leramde mafam madura lalibasi akakpa kok aduni kitine hek makhada pakthaba matamda kok akakpa adusu swai heta mangi madudagidi kitisu bhabda oramale hadina mahasu tumthanaba honaba matamda mahana hek yawolakpada kok akakpa aduna mangonda charagi matagum pashalakpaduna mahasu khangladuna mafam madura hagotuna washroom tamna chenchale washroom gi thong aduda kok akakpadun thongtapadagi washroom gi thong adusu mami taki habidi koptuna leikhi kitina koilaw lawbadu makhada leiriba biki amasung bitusu ta aduna singkhale adubo mafam aduda kok akakpadu gi hakchang aduna kitibu phaduna phaglang adu phawdoktuna mafam aduragi gari du chongtaduna chakhi mafam adura khamliba gari dusu khongduna lehawi maduragi di mafam aduda makhoi ni changkhalapa matamdadi phaglang hobadu uruba matamda makhoi yamna ngakhi somna kanadi bitudi pakhatpna loiki mahaki nupi puduna chakraduna maha yam matha sakhe maduragi lakai mi hoduna kitikara chakrabno haiduna tuslai pai paiduna sumsum thiduna lakpa matamda rudana mafam amada karigumba ma yengduna lerambagi mawng ui makhoi na changchenduna yengba matamdadi khongol ama thenakhi khongol adu yamna zawba mi amagi khongol mal haiduna makhoi masel wari sanaduna lerame madagidi masibu kana toribano haiduna sum khanaduna leiba matam aduda mafam madura ganja ngawna taduna leiriba nupa amana mahagasi makok yawde mahapu makok yawdaba mi amna haibadi kitibu makok yawdaba mi amna puduna chakrabni haiduna haire mahana hariba wa adu ganja ngawbanina kanamtana thajabiramde tawbadabu kitina tongkhiba moja adu mahaki manakta leirambagi mawng adu uba matamda bitunadi thajaba asi khara khara phawre asum makhoi masel wari sanaduna kanana pukhibano haiduna khanaduna leiringai tanjadura vikina arapada kanagumba ma uba phangi mahana asum tanarakpa matamda nupi ama uba phangi nupi du kana leitraba banglom la changkhi mahana asum changtuna mafam aduda kanabuno leiribase haiduna yengduna changai madura mahana khanjari base mafam aduda Stree laklibani haiduna khanjai maramadura Stree aibu kanbiyu aina nangi nasamadu kakyaw kakhibanate khara lega haujarakani kadaroge aibu kanbiyu ai mit ushanduna khangjarabani aina onthorokpa matamda aibu phirol lothoktuda pubikhinu haiduna mahana mamit adu ushiladuna maninglomda pangthore amasung mamit adu khajitang pangthoktuna yengma matamda mahaki mamangda sardha leptuna lerambagi mawng adu uruba matamda sardha adu mahaki mamangda taseng leplibani habasi mahak thajakhide maramde mamang thukta mahaki saktam asi mahana toina ubani adubo manglan ngakta oirambanina nangasi rudra bhayara natragana bitura haiduna mahana samasam hangduna le pariyare ai maila kupana na thabiro ai gyan tarana bahaiduna hare asum todra mahana mamaidu thangjanduna sardada phuna baidamakta hare madigi sardhana mahaki khajaida kupana na thakhi adu itargani nangasi aseng boire haiduna biki kupak charaba matungda phawa yamna haraukhe madigi bikina mangon hare
Nang asi mafam masri kemta hamdana sakhiba mong adura mafam masri leriba misingna nangona kari kari haina khangbra nang asi hingchabi ni kosabi ni phattabi ni pini mibu longnam tawna pini haidra kayamarum hairibani nang yuwadana tana aingoda bhawa mayam thini thina haibiribani ai asi Devdas ni ango pheni sono jubani Kabir Singh ni gana mayam haibiribani haidun haire wahidu taba matamda Sradadi momo noksaduna lerami Madidi sardana nang asi hanaga chamane amta hongamde haidun haire Mada bikina su nang suni haidun haire Ate wato yare ane mafam masira nang mutumina kautropai maramdi nang wala waru bam hage tawbani haidun haire Kari wano haidun hangba matamda mafam masidagi nupi sing asibu kanana putuna chalibano haibado ai hage tawbani haidun haire Kanano haidun hangi o chitira haidun haire Chiti kiti maming asi kitangdi ontong onjin tawna kare mamangda masi tamada ngakpigani haibadi Bitugi girlfriend aduni kanano haidun hangba matamda Stree bu bhut olankhiba Stree bu hatkhiba nupa aduni haidun haire Banglo dun mamang thakki matamda Stree bu kanana hatkhiba no karam hatkhiba no haibagi murti kayamarum su haktuna lei mafam adura angang nupi macha amasu leibagi mawng ase akoina ubu fangi madura Vicky ne haraleba ase madura oi batare ni Stree ne he chakraba matunda maha mafam masira laalibase Hanadi Mahagasi Lotun Labor Hadan Hare, Mr. Yoriba Angan Pimasasi Kanano Hadan Hangma Matamda, Sada Supacom Pikite, Somna Kandana, Rudra Masum Bitudo, Maki Havidi, Bitugi, Chitidu Mankre Hadana Matas Hadale, Mapamaduda, Yam Tuna Hatuatu, Bikila Tuna Chitidu Kali Hadan Hangi, Madra Makoina Kandari Vasi, Maki girlfriend Chitiduni Hadana Kanjari Maramde, Ana Chiti Arapaga Chiti Habaga Ucharo Nasi Karamanabaduda. Makoi masen mare yena duna lerame madagi chithi du puthro haduna chithi du puthro pum matamda chithi du paro haduna chithi du pahali chithi du papa matamda Chandravan haribanu pasiga mahaki khongpuroi sing asiga yamna toina nupina jagoi saba amasung baisha leiba kothe singda koiba chapa sipami mawngasi Chanderi haribalam asigi mukhya warami masa mau yamna kalli yamna wang chawi napul su yamna tobo misani amasung Yamna ngausinaba amasung nupida chopa yu yamna pamba misaga mawrame yu haiba wahailu tawa matanda mahaksu yu thalibanina yu si chang amada khaga thalabati phani haidun hare madura madu warto wari makha paro wadin Vicky na hare Chandraban haribanu pachna ngaujaba se haibadi mahaki role model ase Dusasan oi Dusasan chirharan haibadi Draupadi gi mafi marul munkibadu yamna pamjai mahana khanjari basi nupi asidi imungdagi hento oidabani Sak ising thongduna pijau pijam tawduna legidabni haiduna khali ariba matamgi wakhalon chenba misagamani adu nupi si nupana hek pamlapu matamda mahaka physical oiba duni Chandrabhan amasung mahagi khongboroi singna Vaishya amagi jagoi yengba chale aduga Vaishya aduna kanagumba mahana nusijaba misak amaga lohonggi haiduna khanba mikubaduda patraba mising aduna mahaki nusinajaba nupa adugi maga khana kai amasung madugi matungda macha nupi adugi mamangda makoibu hingna mai thaki haiduna hare Madidi Vaishya aduna Stree oiduna bhut oladuna laaglapa matungda Chandraban amasung mahaki khongboroi sing adugi mangak khaktuna hali aduga makoigi asiba hakchang amasung mangak sing adu leiba munungda phumjinu thami makoigi asiba hakchang amasung mangak sing adu haujik phawba leiri makoi si karaida phumkibano haibasi kanamtana khangde haiduna hare madigi mangak kaktuna hakhibani haiba wafam achi taba matamda chitigi mahaki mayunggi wal aduda phawdoktuna chatkriba mi adugi mahak yaudi haiduna makoina wari sanaduna lerame madigi Rudrana soire ganjang ngawbana paduna so mangak yaudo mi aduna puduna chakhibani haiduna harakpani madigi Vicky na hare lari iribana pasina hariba ase Stree ne chakraba matunda mafam asida makok yaudaba mi du laalibani aduga aikoina khanjarambadi mafam asida leiriba nupi sing asi khonggang asi thadoktuna saharomda chakhibani haiduna khanbani tawbadabu mafam asidagi makok yaudaba mi sing aduna nupi sing adu puduna chalibani nupi sing asi puduna chatpagi maram asi karigino haibase makha tabna mayamna khangbirakani madigi bituna masi wafam asi nande karamna khanglibano haiduna harakpa matamda Vicky su nokpe tawduna mahak halakle haiduna hare aduga mahakna haraklibani haiduna hare wahailu ta matamda makoinadi mahak asi wakal sagatuna mangduna amu uribani haiduna khali adubu Vicky na asengbagi lagle haiduna hare wahailu ta matamda bituna adu taragadi makok kakpa nupa aduna makoi haibadi chitib karade puribano haiduna hare maduda Vicky su madui wafam adudi ai hangba kawre haiduna hare wahailu ta matamda somlakanadi makoinidi yam sauki madigi mahakki nuksinajaba nupi mangkrabani adubu somlakanadi Vicky na mahakki nuksinajaba nupi adu halappuidamata momo noktuna lei nangna aigi nupi mangkraga harauriba karigino haiduna hare harauba nate aisu wakhal nungaite haiduna Vicky na hare tawbadabu mahakki mathamoidadi yamna haraubjaba amasung nungaijaba madi phawribani
Maramdi Sukuin Urudrabanapi do, Mark Nushinabi do, Markimalata Labamatanabu, Kanana Buharoi. Madiri Sinamadan I went over Falivasi, Biki Musum Sadra Paminaduna, Nusi Warito Naring Matamda, Mahana, Makura do, Sadari Mamari Tamatamda, Sardana put on Tortana, Makura do Chitatke, Tabudabu Mahana, Tauriba Togo Singa today, Manglang Hatorame, Mahana Law Putigidi Mapamaduda, Rudra Musum Bitu Senchale, Kayunan Law Pisadun Hibamatamda, Love bite Hadun Hare, Amusum, Ay Kusa Yaudri Haduna Yemumatamadi, Kusa the Yaudun Lerame. Now see Mangam Mangdun Lerabra Hadra Makwani Changan Cherame. Manga TV Mapam Masida Kendall Gatandura, Lake Langatan Arami when he had Hare. Aru Taragadi, Lay Sing Kendall Sing Adrikata Hadra Hangumatamda. Mark Purikauda, Lay Manam, the Yawatine, Edible Mahana, Madudi Tatokide. Mamana Bamasung, Rudra Bayana, Nang Kalibo, Kalon Singado, Manglang, Actini Hadra, Tiamna Bohone. Adu Bikini the Yakide. Sona Kandri Bitusu, Mahagi, Nupi, Chiti Mankre Haduna, Matayan was Hadrolay, Amusum, Aquina, Namnabati driven Hadun Temame. Madidi Vikinare, Karigumba Quina, Nupi sing a Sibukan Popam Taragadi, Chitibu Muhammadaki Popam Taragadi Aquina, Mafam Masida Stree Moko, Vatai Hadun Hare. Parini do Targadi Stree to Karam the Kodrib no Hadun Makoi Hanapa Matamda. Stree Bukobungam Basi, Mia Makotani Hadun Hare. Mamma Takta Strina he, Hoidino Pubano Padre Maquin Hanarivasi. Madidi Makusu Makoi Mamana Janagi Manatalai, Jana Sidelida, UPC, Tayari Totuna Lerivani Haduna Lerivani, upon Madura Mamana Banidula, Pomatabda, Janadi and Harami. Mamana Makoya, Havidi Jana Musum Mamana Baniduga, Pau Pona Pasi Ting Mani, Maramde, Mamang Takta, Biki Musum Bitugal in the Rubida Makta, Strina Mahapu, Chien Benihaduna Mamana Kali Maramadura, Mamana Makoya can take them by the Makta, Jana the Hakivani. Jana Simapama Dutagi, Streebu, Kono with the Mukta, Lowala Livani Havasi, Hypatargadi, Yaroi Havasi Kamwadagi, Rudrabayagi Lilada, Nang, Strigi Rolam Logavani, Maramadura, Lila Yona without the Namu Kovala Livani Hadin Hare, Wahayuta Matam the Markso, Lila Yoning Manina, Salasi Hadina Tole, Makoina Tolapomatam the Mapamadura, Kariguma Konjela Matai, Konjela do Karino Hadina, Vicky Amsum Bitu Makoya Home Section, Yemu Matanadi. Mafamadura Vaskarna, Lamui Undra Lavagi Mo to Tenerami, Matang Sida, Cameo Mala Livani Havidi, Peria Hariba movie Siga, Masi movie Siga, Link Lane Hale Evani, Makoi Burumatam da Mafamadudagi, Vaskar, Houdun Chin K, Makoina de, Nangna, Hui is young so Basi, Lori Sikar, Hadan Hangi, Madura Huina Tila Muini Haduna, Janana Haki, Adobo Makoi Nidi, Janana Ngali Wada Punga K. Janabu Makoi Nina Makoi Kungadura Pomatanda, Makoi Kungadu Sampamadada, Strigi Muti Sadra Levi Mo, the Urubumatanda Janadi, Nakpana Kam Tenki, Mauti Stribu, Budayam Kijaribani, Adabu Mapamadagi, Mahana, Janabu Maimdra Pudula Pomatanda, Mamana, Makoi Nibu Habidi, Biki Amsum Bitubu, Janabu Mapamadagi Pudula Pagi Habidi, the Lidagi Pudula Pitamata, Makoi Nibukotan Tanadra Puki, Maduragi, Makoi home. Numidagi Matamda Rudro Nabalai, Rudravayana, Mapamadura, Mahapoy, Urubumatam the Yam Haravzaki, Madagi di Janana Rudravayada, Agi roll to Karino Hadun Hangi, Tawudabo, Rudravaya de Makoina, Mato Karamda, Janabu Mapamacha, Kari Hajanduna Porakibna have Sikang the Banina, Karino Hadun Leki, Madura Rudravaya so, Drama, Kari Dramano Hadun Hangi, Upali Trabadina Sing Hydropataki, Madura Vikina, Bitugin Sinajaban Pichi to Makoka Ponapa, Pudra Sacre. Aduga Mamang Takta, Stree Harbon Pidana, Makoka Ponapado, Hat Kivani, Adubo, Stree Simapoma Sirichat Kivatagi, Makoka Ponapado Lagli, Maramadun Stree Siamuhana Mapomasida Porta Viaro Hadan Hare. Why do ta Matam the Janana Yamangaladuna? I madu you a homer with Hazabangamdi. Makoka Ponapa Lagli have to Bopti Tazavaya Adubo. Bitugi girlfriend Amalay have today at Hazabangam the Hadanaman and Bitubula Nabirami, Mapomadura labor missing on the so Bitu the Noxan Birami. Mauti Nubikovi Wanatida. Mauti Nupi, Noxumisha Shadana Tuman Bayuani Hadana Mulana Virami, Karisha no Sai the Wahadana, Namduna, Bitubu Shay to San K. Maduri Hapaki on Rapamatunda, Wari say seriously a mulire. Madidi, Stree do, Mahomasida, Muko the Bayaroi, Stree Sinangi Nachinina, Nana Kotargadi, Nana Titargadi Pangani Hadun Hare, why do Tamatam the Janadi Engamzero? I the ice kitty to Putatu in Hadram of Homadra to Jacket of Womatamda, Bikini Mahapu Kamladuna. Nang Mahapu Tigadavati Nana Dishon Matagi, Kada the leg have Sita Katavani, a time Kata with the Queen of Nutorogi Hadun Harry, Maduragi, Nangu, came to the Hollow Hadun Harry, came to the Hologan Angang winning Nangna, Nakuenina Aibu, Kerr the Satan Kipno Hadun Harry,
kari tahalibuno haduna angang uningi wari amanili makhali tahandrabana trahiduna hare pakang parapati tadrabana trahiduna hare madu tadri haduna mukhoibo banglo dugi manata pudur lai asum makhoina Stree bo thiduna lakpa matamda akhoi punchilaga karigumba Stree thiba taragadi Stree tholagloi haduna janana hare wairu tabdagidi bikisu idea ama latuna rudrabhaya amasung mahana bitu dhare wan hare bo wafam si chumdi chumi mahak mathanda oina thialasi aduga akhoi kona tholaglasi haduna hare madagidi mafam adura jana sangchalakuna karino nakoina khanaribada wahaduna hangba matamda wana mafam asida nongjabi thoi yengu haduna numidangda nongjabi du yenghali maridi mahasu nongjabi yiningduna laithorokpa matamdani mafam adudagi makoi ahum mangkhi makoi ahum so Stree kiribanina makhoisu lotuna leinakhi Stree lakani haduna pakatuna leinakhi madagidi amana amada thojanduna yengusu haduna hainaduna leiringi tanjaduda somnakandadi mako kakpa nupa adugi makogado maya adu kak haduna leirame karino ni kak harisibo haduna makoini yengtholuba matamdadi mafam aduda mako kakpa nupa adu leirame madagidi makhoisu kiraduna chenthorei somnakandadi bikisu pakatuna chenthorei makoi mari magpunna mafam aduda thenaki makoi marisu Stree thiduribane haiduna surung adugi manungda habidi banglo adugi manungda changpa matamda makoina onthorokpa matamda jana adu makoi manakta leiramde jana adu makoina koithi thirakpa matamdadi jana adudi mathakta tauduna leirambai mongod uba matamda aikhoibu ngakpiu aikhoibu kanbiu Stree haiduna koilaw lawbadagi jana adu makhar tare makoina jana gi manakta changchanduna yengba matamdadi jana adu sor hondabi mongod uba matamda bikisu yamna pakatki maramdi makoina jana abu mafam aduda pudu lakkim aduga jana asi siba taragadi makoi kari oigini haiduna khanjaki maram aduna bikina machinda sor kamjalarduna mana mathabakta namladuna jana abu hodonaba honai adubu jana adu mamit adu ngoronguduna hogalei madagidi jana adu gyan taratuna mafam asidi chelasi haiduna makoi mari chenthore asum chendrapum matamda makoina thoduna lagliba bike sing adu thoduna chalage tabum matam adurati bitudi thawadu khachitang halapani star adu ho yakhide madagidi gari du iladuna star adu howaladuna makoisu mafam aduragi chelei makoina mafam aduragi chelapa matamda mafam aduda mako yawdaba nupa adu mako yawduna mangakta samjanduna leirame mana mahaki mako adu thadaladuna makoibu tanahali asum mako yawdaba but aduna makoibu koitan tanare makoisu gari adu kana thawani adubu makoi side mirror da karigumba ma paire haduna onthoktuna yenglu matamdadi mako yawdaba mi adugi mako adu oidra leirame mako aduna jana bu koitan tanai adubu jana su pakaladuna mahak gari adu kana thawna bidamata bitu dahaki bitu su gari adu kana thawi tawdabu ko aduna janagi masada mahaki masamaduna phajandra lei mako adu janadu yaladuna makoi gari dum thawi madurigi rudrabhaya aduna yu puthortuna mako tahjelu haduna yu do hajama matamda mako aduna yu do hawna lekhi tawdabu makhet piraktuna mako adu mai thado haduna mai thadokhibai matam aduda mako adu makoidagi nathoktuna paithoktuna tare madigi tungda thoduna lagliba biki amasung bitu adu gari du khamba takhi gari du na makoi mako adu pasilakki amasung gari du accident thoi gari du na mako adu bannaladuna lehawi amasung makoi mari gari du tongladuna mafam adurigi chele makoina gari thoduna asamasum lakpa matamda makoigi laikai du kaithel du yaure kaithel du murti du uba matamda akhoi ngakpiu haiduna janana kaptra laikhi makoi mafam adura yana pakatuna matha saduna lei konjel amatai mado udu dagidi makoisu kiman kiduna maning haladuna chenaki janadi mafam aduda karino haiduna yengdun leijabani adubu maan onthorokpa matamdadi makoide amata leramdre mafam adura leiriba festival season dariba samu udagi manungda changduna makoi loli madudagidi makoina kiraduna mafam adudagi karamna chakani haiduna khanaduna leiba matam aduda samu usi aikoina makong panchaladuna haibadi aikoina makong saladuna mafam asiri chalasi haiduna makoi samu udu thagaduna chali madagidi mafam aduda karigumba khonjel ama tabadagi makoina samu udu haidoktuna yengluba matamdadi mafam adura makogadu leirame makodu ubadagidi janasu pakatuna thaktak niktuna leikhi amu haidokduna yengba matamdadi kanamta leiramdre madagidi khangkhangawduna bikida makodu pashale makhoiso pakatpana loikhi mafam adura leiriba moidi kiman khiduna paktaduna lotuna lei tabudabu bikibu makokakpa midugi hakchang aduna mahaki gala paiduna thangatkhi madagidi mafam adura leiriba mahaki mamanaba singaduna mahaki makhong paiduna chingthanaba honai upai lekhide masa yamna kankhi phut adu madagidi mafam adura khangkhangawduna sardha lai mahaki bindi du
ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯕꯤꯟꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯈꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯐꯨꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗꯗꯤ ꯁ꯭ꯔꯙꯥꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯕꯤꯟꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯀꯤ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯕꯤꯟꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯛꯇꯤ ꯂꯩꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯔꯙꯥꯕꯨ ꯂꯪꯈꯤ ꯁ꯭ꯔꯙꯥ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏ ꯕꯤꯀꯤꯅꯗꯤ ꯁ꯭ꯔꯙꯥꯕꯨ ꯀꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯈꯥꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯕꯤꯀꯤ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯁ꯭ꯔꯙꯥꯕꯨ ꯀꯜꯂꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯁ꯭ꯔꯙꯥꯕꯨ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯟꯊꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯡꯊꯣꯏ ꯇꯨꯍꯟꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯣꯡꯂꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯊꯛꯊꯛ ꯅꯤꯡꯅꯈꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁ꯭ꯔꯙꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯒꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯁ꯭ꯔꯙꯥ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁ꯭ꯔꯙꯥꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯈꯤ ꯅꯪꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯕꯤꯟꯗꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯖꯅ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯕꯤꯀꯤꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯕꯤꯟꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯔꯙꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯍꯦꯟꯒꯠꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯅ ꯕꯤꯠꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯃ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯊꯥꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯐꯔꯦ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯆꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯕꯤꯀꯤꯅ ꯀꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯣ ꯏꯆꯦꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯖꯥꯠꯀꯤ ꯃꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯧꯗꯥꯏꯅꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯒ ꯍꯥꯏꯗꯥꯏꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯁ꯭ꯔꯙꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯥꯂꯥ ꯖꯥꯗꯨ ꯇꯝꯕ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯕ꯭ꯂꯦꯛ ꯃꯦꯖꯤꯛ ꯇꯝꯕ ꯆꯠꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯅꯪ ꯁꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯕꯤꯀꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯥꯂꯥ ꯖꯥꯗꯨꯒ ꯇꯧꯕ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯇꯧ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯟꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯗꯅ ꯈꯣꯠꯇꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁ꯭ꯔꯙꯥꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯔꯨꯗ꯭ꯔꯚꯌꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯅꯪꯒ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯂꯩꯔꯤꯗꯨꯗꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯪꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁ꯭ꯔꯙꯥꯅ ꯑꯩ ꯈꯛꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯨꯖꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕꯤ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯄꯨꯖꯥꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯗꯨ ꯄꯤꯍꯧꯗꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕꯤꯗ ꯃꯥꯡ ꯇꯥꯛꯄ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯒꯤ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗꯗꯤ ꯖꯅꯥꯁꯨ ꯊꯛꯊꯛ ꯅꯤꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯁꯤꯔꯨꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯕꯤꯀꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯕꯨꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯅꯤꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯖꯥꯠꯀꯤ ꯄꯣꯠ ꯎꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯖꯅꯥꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯁ꯭ꯔꯙꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯄꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯈꯔ ꯁꯣꯟꯈꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯖꯅꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯏꯪꯊꯔꯛꯏ ꯅꯪꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯎꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯚꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏ ꯃꯩꯁꯨ ꯆꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯎ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩ ꯃꯅꯥꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯧꯗꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯔꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯣꯛꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯊꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯕꯤꯇꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯗꯨ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯉꯕꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯤꯡꯍꯧꯔꯤ ꯆꯤꯊꯤꯁꯨ ꯍꯤꯡꯍꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯝꯃꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗꯗꯤ ꯕꯤꯇꯨꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯆꯤꯊꯤ ꯃꯔꯨ ꯀꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗꯗꯤ ꯕꯤꯇꯨꯗꯤ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯝ ꯑꯐꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯃꯔꯨ ꯀꯣꯛꯄꯤꯔꯤꯕꯅꯣ ꯁꯝꯄꯨꯒꯥꯁꯤ ꯂꯨꯄꯥ 1,000 ꯄꯤꯕ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯔꯨꯗ꯭ꯔꯚꯌꯥꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯡꯕ ꯁꯝꯄꯨꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕꯩ ꯄꯤꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯕꯤꯇꯨꯅ ꯆꯤꯊꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯂꯩꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁ꯭ꯔꯙꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯆꯤꯊꯤ ꯈꯛꯇꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯣꯗꯔꯟ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯣꯗꯔꯟ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯣ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯑꯁꯤ ꯃꯣꯗꯔꯟ ꯑꯅꯝꯕꯅ ꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁ꯭ꯄꯣꯔꯠ ꯄ꯭ꯂꯦꯌꯔ ꯀꯌꯥꯃꯔꯣꯝ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯆꯤꯊꯤꯁꯨ ꯃꯣꯗꯔꯟ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯐꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯕꯤꯀꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯔꯨꯗ꯭ꯔꯚꯌꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯤꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯟꯖꯦ ꯑꯣꯏꯔꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯟꯖꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅꯗꯤ ꯁꯟꯖꯦ ꯗꯠꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯖꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯁꯟꯖꯦꯗꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯔꯨꯗ꯭ꯔꯚꯌꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯔꯝꯕ ꯁꯟꯖꯦꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯪ ꯃꯍꯥꯚꯥꯔꯠꯀ ꯌꯦꯡꯗꯕ꯭ꯔꯥ IASꯀꯤ ꯇꯌꯥꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯅꯦ ꯒꯥꯅ ꯐꯖꯅ ꯐꯥꯎꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯩꯔꯝꯃꯤ
ꯑꯩ ꯃꯗꯨ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯕꯤꯀꯤꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯕꯛ ꯍꯧꯔꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗꯅ ꯔꯨꯗ꯭ꯔ ꯚꯌꯥꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯃꯔꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯃꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯣꯗꯔꯟ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯔꯨꯗ꯭ꯔ ꯚꯌꯥꯅ ꯐꯣꯟ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ꯭ꯔꯥ WhatsApp ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ꯭ꯔꯥ Facebook ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ꯭ꯔꯥ Instagram ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ TV ꯌꯦꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯁꯩ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯃꯤꯗꯤꯌꯥꯗ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯃꯣꯗꯔꯟ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯊꯛꯊꯛ ꯅꯤꯡꯂꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯨꯖꯥ ꯍꯋꯟ ꯇꯧꯅꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯤꯟꯗꯗꯥꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯕꯤꯀꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯕꯤꯀꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯗꯤꯁ ꯇꯦꯂꯔ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯀꯣꯠꯄꯤ ꯁꯦꯠꯄ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯚꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯊꯤ ꯍꯥꯡꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯀꯣꯊꯤ ꯍꯥꯡꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯕꯤꯀꯤꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯕꯤꯀꯤꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯅꯗꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯩ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯗꯧꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯐꯤꯖꯤꯀꯦꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯖꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯕꯤꯀꯤꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯆꯥꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯪꯅ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯤꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯕꯤꯀꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯖꯒꯅꯤꯒꯦ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯤꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝꯕꯨ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯖꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯕꯤꯀꯤꯅꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏꯒ ꯊꯦꯡꯅꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯏ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯉꯨꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯩꯅꯤ ꯅꯩꯕꯗꯧꯅ ꯅꯩꯔꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯐꯣꯔꯁ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯕꯤꯀꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯟꯕꯤꯔꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯩ ꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯊꯥꯒꯠ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯖꯣꯏ ꯖꯣꯏ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯕꯤꯀꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯈꯤꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯕꯤꯀꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯕꯨꯂꯣꯏꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁ꯭ꯔꯗꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯁ꯭ꯔꯗꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯕꯤꯀꯤꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯕꯤꯟꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯔꯗꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯇ ꯁꯥꯁꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯤꯠꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯌꯥꯎꯏ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯁꯛꯇꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯕꯁꯤ ꯅꯪꯅꯇ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯊꯧꯒꯠꯂꯗꯨꯅ ꯁꯍꯔ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯁꯦꯟꯕꯤꯕ ꯉꯝꯕꯁꯤꯅꯤ ꯅꯪꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯑꯃꯃꯝ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯚꯤꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜꯅꯤ ꯑꯔꯖꯨꯟꯅ ꯇꯦꯟ ꯀꯥꯞꯄꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁ꯭ꯔꯗꯥꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯤꯈꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯕꯥꯛꯇ ꯊꯤꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯕꯤꯀꯤꯅꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯟꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁ꯭ꯔꯗꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯦꯁꯟꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯗꯨ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯈꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯕꯤꯀꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯧꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯔꯨꯗ꯭ꯔ ꯚꯌꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯖꯒꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯒꯣꯏꯒꯤ ꯐꯪꯁꯟ ꯑꯃ ꯁꯤꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯤꯟꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯟꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯃꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯈꯤ ꯁꯃꯥꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯈꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯃꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯔꯨꯗ꯭ꯔ ꯚꯌꯥꯒ ꯈꯪꯅꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯃꯥ ꯎꯅꯕ ꯂꯥꯛꯏ ꯁꯃꯥꯅ ꯔꯨꯗ꯭ꯔꯒ ꯎꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯃꯥꯁꯨ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯈꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯃꯇꯪ ꯅꯤꯒꯦ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯔꯨꯗ꯭ꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯟꯗꯦꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯁꯩ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯑꯃꯇꯪ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯃꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯆꯟꯗꯦꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯏ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯅꯤꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯐꯔꯦ
ꯅꯪꯅꯕꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯖꯒꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯈꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯥꯟꯗꯦꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯃꯥꯅ ꯏꯁꯩꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯑꯃ ꯁꯤꯟꯈꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯤꯀꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯄꯨꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯔꯗꯥꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯔꯗꯥꯗꯤ ꯑꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯅꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯤꯅꯈꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯃꯥꯕꯨ ꯈꯨꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯤꯀꯤꯅꯗꯤ ꯁꯔꯗꯥꯕꯨ ꯉꯥꯏꯖꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯔꯗꯥ ꯂꯥꯛꯃꯟꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯕꯤꯀꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯕ꯭ꯂꯥꯏꯟ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯐꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯃꯥꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯠꯂꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯉꯗꯨꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯃꯥꯕꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯕꯤꯀꯤꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯕꯤꯇꯨꯗꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝꯗꯨꯅ ꯊꯝꯃꯝꯃꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝꯂꯕꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯑꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯃꯣꯗꯔꯟ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯅꯝꯊꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯔꯦꯂꯤꯒ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯕꯤꯇꯨꯕꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯕꯤꯀꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯖꯅꯥ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯣꯡꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯕꯤꯀꯤꯗꯁꯨ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯍꯣꯡꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯤꯀꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯗꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯝꯊꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯣꯡꯖꯪ ꯆꯠꯊꯕ ꯍꯧꯈꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯇꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗ ꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯨꯊꯠꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯝꯊꯗꯨꯅ ꯊꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯍꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯤꯇꯤꯡ ꯇꯧꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯥꯍꯟꯈꯤꯗꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯚꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯛꯅꯔꯝꯃꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯀꯤ ꯁ꯭ꯇꯔꯤꯅ ꯄꯥꯜꯂꯝꯕꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯄꯥꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯠꯅꯈꯤꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯥꯏꯗꯤꯑꯣꯂꯣꯖꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯆꯠꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯀꯤ ꯄꯥꯠꯇꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯕꯤꯀꯤꯁꯨ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯔꯗꯥ ꯂꯥꯛꯏ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝꯗꯨꯅ ꯊꯝꯃꯝꯃꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯃꯥꯕꯨꯁꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯨꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯀꯣꯟꯗꯒꯤ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖ ꯊꯥꯖꯧ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯕꯤꯀꯤꯅ ꯀꯔꯝꯅꯕꯨ ꯊꯥꯖꯗꯣꯏꯅꯣ ꯅꯪ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯃꯤꯡ ꯀꯩ ꯀꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯂꯥꯛꯑꯃꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯡꯈꯤꯅꯤ ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯔꯗꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯪꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯅꯔꯤꯕ ꯃꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏꯔꯞ ꯇꯧꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯔꯗꯥꯅ ꯊꯋꯥꯏꯒ ꯂꯩꯅꯔꯤꯕ ꯃꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯕ ꯃꯔꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗꯗꯤ ꯕꯤꯀꯤꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯅꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯧꯏ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯔꯨꯗ꯭ꯔ ꯚꯌꯥꯗꯨꯅ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯁꯃꯥꯕꯨ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯖꯍꯧꯗꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅꯗꯤ ꯁꯃꯥꯕꯨ ꯀꯟꯒꯅꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯍꯜꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯃꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯣꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯔꯗꯥ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯅꯪ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯩ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯩꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯕꯤꯀꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯔꯨꯗ꯭ꯔꯅ ꯑꯩ ꯁꯃꯥꯕꯨ ꯀꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯕꯤꯀꯤꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯊꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯥꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ
ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯊꯤꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯊꯤꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯁ꯭ꯇꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯦꯟꯇꯦꯜ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯦꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯦꯟꯇꯦꯜ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯔꯨ ꯀꯣꯛꯄ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯐꯣꯏꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯨꯞꯇꯨꯅ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯍꯖꯥꯟꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯆꯤꯊꯤꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯔꯛꯈꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯖ ꯃꯍꯜ ꯁꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯥꯔꯕꯜ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯝꯇꯥꯖ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯝꯇꯥꯖꯀꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯖ ꯃꯍꯜ ꯁꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕꯁꯤ ꯇꯥꯖ ꯃꯍꯜ ꯁꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯝꯇꯥꯖꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯏ ꯅꯣꯡꯃꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯝꯇꯥꯖꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤ ꯀꯅꯥꯗ ꯆꯪꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯚꯤꯀꯤꯅ ꯖꯅꯥꯗ ꯈꯨꯗꯣꯝ ꯄꯤꯊꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯆꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯝꯇꯥꯖ ꯁꯥꯍꯜꯂꯗꯨꯅ ꯀꯦꯁꯟꯅꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯥꯟꯗꯦꯂꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯍꯪꯉꯛꯏ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯍꯖꯥꯟ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯑꯛꯁꯦ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯔꯤ ꯈꯪꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯔꯨꯗ꯭ꯔꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅꯔ ꯆꯥꯟꯗꯦꯂꯤ ꯄꯨꯔꯥꯟꯒꯤ ꯄꯦꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯪꯅ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯊꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯋꯥꯔꯅꯤꯡ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯐꯔꯦꯅꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯪꯉꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯎꯗꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯚꯤꯀꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯤꯡꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯖꯅꯥꯅꯁꯨ ꯀꯦꯁꯟꯅꯔꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯥꯍꯖꯥꯟ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤ ꯆꯪꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯁꯥ ꯆꯪꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥꯁꯨ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯆꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯆꯪꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯕꯂꯤ ꯑꯃ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯂꯦꯞꯄꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯕꯂꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯕꯂꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯤꯗꯤ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯕꯂꯤ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯅꯩ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯔꯨꯗ꯭ꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯕꯂꯤ ꯇꯧꯗꯣꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯨꯖꯥ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯇꯧꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯅ ꯈꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯅꯩ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯔꯤ ꯈꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯖꯅꯥꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯑꯥꯏꯑꯦꯁ ꯑꯣꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯛꯏ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯚꯤꯀꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯆꯪꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯄꯨꯟꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅ ꯆꯪꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯑꯩ ꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯔꯙꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯛꯊꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗ ꯀꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯚꯤꯀꯤꯁꯨ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯏꯔꯦꯟꯗꯒꯤ ꯇꯔꯕꯨꯖꯗꯒꯤ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯣ ꯀꯔꯝꯅ ꯀꯛꯇꯣꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯦꯛꯇꯤꯁ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯄꯨꯖꯥꯗꯅ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯈꯛꯇ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯈꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯣ ꯄꯥꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯚꯤꯀꯤꯁꯨ ꯔꯥꯖꯄꯨꯠꯀꯤ ꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯁꯦꯠꯂꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯈꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯚꯨꯠꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯕꯤꯇꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡꯗꯒꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯟꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯕꯤꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯕꯤꯇꯨꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯆꯪꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯔꯨꯗ꯭ꯔꯚꯌꯥꯅꯦ ꯖꯅꯥꯅꯦ ꯕꯤꯇꯨꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯖꯅꯥꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯊꯧꯒꯠꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯚꯤꯀꯤꯗ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯕꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯁ꯭ꯄꯦꯂꯤꯡ ꯇꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯁ꯭ꯔꯙꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗꯗꯤ ꯚꯤꯀꯤꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯐꯤꯖꯤꯀꯦꯜ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯔꯙꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯚꯤꯀꯤꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁ꯭ꯔꯙꯥ ꯑꯗꯨ ꯚꯤꯀꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯕ꯭ꯂꯦꯛ ꯃꯦꯖꯤꯛꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯖꯥꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯚꯤꯀꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁ꯭ꯔꯙꯥ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ
ꯕꯨꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯐꯣꯂꯥꯡ ꯐꯥꯎꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯔꯗꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯌꯥꯎꯔꯕꯅꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯕꯤꯀꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯏꯕ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯁꯔꯗꯥꯁꯨ ꯕꯤꯀꯤꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯐꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯐꯥꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯗꯨꯅ ꯃꯔꯨ ꯀꯣꯛꯈꯩ ꯂꯩꯔꯝꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯜꯂꯨꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯕꯤꯀꯤꯗ ꯁꯔꯗꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯊꯟꯗ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯕꯂꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ ꯕꯂꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯕꯂꯤꯗꯤ ꯁꯇ꯭ꯔꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯕꯤꯀꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯃꯁꯝꯒꯤ ꯕꯤꯟꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯎꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯂꯤ ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯅ ꯕꯤꯀꯤꯅꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯔꯗꯥꯅ ꯅꯪꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯏꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯀꯠꯊꯣꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯈꯥꯝꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯕꯤꯀꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯕꯂꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯤꯡꯉꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯔꯗꯥꯅ ꯅꯪ ꯑꯁꯤ ꯅꯁꯥꯅ ꯊꯟꯗ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯊꯤꯒꯅꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇ ꯈꯟꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯈꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯑꯁꯤ ꯂꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯁꯦꯟꯕꯤꯕ ꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯖꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯕꯤꯀꯤꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯁꯔꯗꯥ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯔꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯟꯕꯗꯒꯤ ꯕꯤꯀꯤꯅ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯕ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯗꯥꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯕꯤꯀꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯆꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯔꯤꯀ꯭ꯋꯦꯁ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯟꯕ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯈꯤꯗꯦ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗꯅ ꯖꯅꯥꯅ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯔꯨꯗ꯭ꯔꯚꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯕꯤꯇꯨꯗ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯃꯝꯃꯤ ꯔꯨꯗ꯭ꯔꯚꯌꯥꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯃꯥ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯂꯩ ꯃꯔꯨꯗꯤ ꯀꯨꯏꯑꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗꯅ ꯁꯔꯗꯥꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯔꯗꯥꯕꯨ ꯐꯥꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯔꯗꯥꯒꯤ ꯃꯌꯥꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯛꯇꯤ ꯈꯔ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯈꯤ ꯁꯔꯗꯥꯒꯤ ꯃꯌꯥꯗ ꯁꯛꯇꯤ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯕꯤꯀꯤꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯛꯊꯠꯈꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯔꯗꯥꯕꯨ ꯀꯟꯖꯈꯤ ꯅꯪ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯔꯗꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯟꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯕꯤꯀꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯕꯤꯀꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯕ꯭ꯂꯨꯇꯨꯠ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯝꯅꯩ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗ ꯀꯛꯊꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯌꯦꯡꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗꯗꯤ ꯈꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯅꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯅꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯔꯗꯥꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯕꯤꯟꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯀꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯕꯤꯀꯤꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯩ ꯃꯁꯝ ꯄꯥꯏꯔꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯡꯆꯥꯏ ꯆꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯁꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯃꯆꯦꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯃꯃꯝ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯅꯔꯛꯄꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯌꯨꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯈꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯉꯛ ꯀꯛꯄꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯔꯨꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯥꯈꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯠꯇꯣꯛꯑꯝꯗꯥꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯣꯏꯔꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯠꯀꯦ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯠꯄ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯇꯥꯟꯅꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯀꯥꯆꯤꯟ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯣꯠꯂꯤ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯉꯛ ꯆꯔꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯣꯔ ꯐꯨꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗꯅ ꯁꯔꯗꯥꯒꯤ ꯃꯌꯥꯗꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯃꯅ ꯁꯔꯗꯥꯒꯤ ꯃꯌꯥꯗꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯏ ꯑꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯏ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯚꯥꯁꯀꯔ ꯂꯥꯛꯏ ꯚꯥꯁꯀꯔ ꯑꯁꯤ ꯚꯦꯔꯤꯌꯥꯗ ꯌꯥꯎꯕ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯣꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗꯅ ꯖꯅꯥꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ B ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯚꯥꯁꯀꯔꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯣꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯀꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯤꯔꯗꯨꯅ ꯚꯥꯁꯀꯔ ꯎꯕꯗ ꯆꯦꯟꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯀꯛꯄ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯀꯛꯄ ꯃꯀꯣꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ
ꯃꯀꯣꯜꯗꯁꯨ ꯃꯁꯥꯅ ꯁꯝꯖꯟꯈꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯗ ꯅꯤꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯚꯥꯁꯀꯔꯅ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯚꯥꯁꯀꯔꯕꯨ ꯊꯣꯝꯇꯠꯇꯨꯅ ꯚꯥꯁꯀꯔꯁꯨ ꯃꯤ ꯑꯣꯜꯂꯗꯨꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯁ꯭ꯔꯙꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯤꯀꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯅ ꯊꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯉꯨ ꯌꯥꯈꯤꯗꯦ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯕꯤꯀꯤꯕꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯏ ꯚꯥꯁꯀꯔꯁꯨ ꯆꯩꯅꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗꯅ ꯁ꯭ꯔꯙꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯔꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯦꯠꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯠꯈꯤ ꯃꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯦꯜꯂꯗꯨꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯁ꯭ꯔꯙꯥꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯤ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯤ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯂꯣꯏꯈꯤ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯩ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯨꯛꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯈꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯤꯗ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯒꯦ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯉꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯈꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯤ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯥꯝꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯟꯅꯈꯤ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝꯅ ꯅꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯁ꯭ꯔꯙꯥꯅ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯔꯨꯆꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯧꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯊꯃꯣꯏꯗꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯍꯤꯟꯗꯤ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯇꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯃꯣꯏꯗꯒꯤ ꯁꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯀꯦ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯚꯥꯁꯀꯔ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯟꯖꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯨꯛꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯕꯗꯨ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯉꯛꯄꯗꯒꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯠꯄ ꯌꯥꯈꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯁꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯤꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯏ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯁ꯭ꯔꯙꯥꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯤꯗ ꯄꯤꯈꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯕꯤꯀꯤꯅ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯤꯗ ꯂꯪꯁꯤꯟꯈꯤ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯟꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯀꯛꯊꯠꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯣꯡꯗꯥ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯣ ꯑꯗꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯄꯨꯖꯥ ꯇꯧꯕ ꯆꯠꯇꯣꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯜꯂꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗꯅ ꯄꯨꯖꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯕꯅꯤ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯛꯇꯤ ꯑꯃꯅ ꯆꯤꯡꯂꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯄꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯚꯥꯗ ꯊꯥꯗꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯂꯚꯥꯗ ꯇꯥꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯛꯈꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯕꯠ ꯇꯥꯅ ꯈꯥꯏꯗꯠꯂꯒ ꯂꯚꯥꯗ ꯊꯥꯗꯈꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯁꯤꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯋꯥꯏꯔꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯄꯨꯖꯥ ꯇꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯄꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯄꯨꯖꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯍꯟꯈꯤ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗꯅ ꯖꯅꯥꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯕꯤꯇꯨꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯨꯡꯁꯤꯜꯂꯝꯕ ꯖꯒꯥꯗꯨꯗ ꯌꯨꯡꯁꯤꯟꯈꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯑꯃ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯔꯙꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁ꯭ꯔꯙꯥꯅ ꯏꯃꯥ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯤꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯤꯗꯨ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯄꯥꯎ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯃꯤ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗꯗꯤ ꯖꯅꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯂꯕꯅꯤꯅ ꯔꯨꯗ꯭ꯔꯚꯌꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯨꯡꯒꯪꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯝꯍꯨ ꯌꯣꯜꯂꯕ ꯚꯥꯁꯀꯔꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁ꯭ꯔꯙꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯕꯤꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯪ ꯑꯁꯤ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯔ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩ ꯑꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯈꯟꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯥꯎꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯗꯕꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯣꯟꯅ ꯈꯪꯉꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯀꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯞꯈꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯕꯤꯀꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯏꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯔꯥꯟꯁꯤꯡꯗ ꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁ꯭ꯔꯙꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯃꯨꯛꯇꯤ ꯐꯪꯍꯟꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤ ꯅꯪ ꯈꯛꯇꯅ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯅꯪꯒ ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯕꯅꯤ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯃꯨꯛꯇꯤ ꯐꯪꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯤꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯍꯟꯕꯅꯤ ꯕꯤꯀꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯏ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯁ꯭ꯔꯙꯥꯅ ꯑꯩ ꯃꯁꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ
mayamna bhutni habdo chome ai se thawai ni haiduna hare madagi de bikina nang bhut hoitaraga de asuyana phajre bisna karigino haduna hangi akoni gi magdala ina kiba mari de oide ngantara haduna hanke maduda sardana madu asengmani achumani thawai ga leina ba mari ni haduna hare madagi de bikina nang chakino ai bhut hoitaraga su adjust toga nam lemina si yani haduna hare madura sardana chatabe yaro haduna hare sakino aidi nangi naming phaw khangre harpa matamda sradhana mahaki mana kongda maming adu hai maming ru taba matamda karino ni nang naming sibu hadun hare maming asengmadi matang asida haidokte matawasu na ichatabe yaro hadun ma mafam maduragi chatke ma re chakraba matungda mahana mamang thakta pakiba lei mana adu haibidi leigi leika adu mahana payarduna yemu matamda leigi mana adu karigumba ma sakti emu oladana mahaki masala sangke masina talebasi makai ba lakhini haiduna talebani mafam maduragi hechakhiba matamdura mahaki mamanaba singadu lai chakrabra hadun hangi chakre hadun hare makoisu goodbye faw ba hayogdi hadun hare mamin kari kauge hadun hangpu matamda adumak khalla leraduna movie silo singke makhagi post credit ki senda koin over fangiba se baskar su mi oladuna mafi maro yawduna lerami madura mafam madura jana laktuna mahapu kuikau kaubi amasung mahaki firol singadu mahana baskar da pike baskar na masam sangbi nupi do aigi damukta chembiro haduna hare tawudu mahaga sidi aikogi imanabana nusinajabu nupi ni haduna hare mahaki matawaduga khalega kainara dabni aiga koina labamta selu haduna movie si matang sira loishanke madagi iroi loibagi post credit ki senda aikoina uba fangliba se mamang thakta sahajan chaba angau phaigi nupa do mahaki mental hospital dugi thong adu hangtorutuna thong adugi manakta chapu ma lerami chapu adu mahaki manakta pashale chapu adu hangtokutuna yengba matamdadi laba mahi oinura lerami laba mahi do mahana thakchinke masina talibasi mako kakpuna pa do mangwal changkre habasi madi talibani aduga chapu si kanan thamambano haibado madi akoina tathokte matau sumna movie si losangke makata ba part 3 tholpo matamda makata na wari si phajana khangbiragani movie si gi wari liba matamda kaiguma sokiba langkiba yawbu targaso ngapigani amasung movie si like comment share amasung subscribe tawbudi kaubirangano Thagatchari